Kon, budak peugah laén, nyang ka mangat tu. Nampi bak u warna, nyang ka cocok, nyang ka cocok. Oh, nak sesuai adeue nyan. Oh, nak sesuai adeue. Ngon benda nyan. Nah, tu bèk ka tinggai lé nyang pah nyan. Nyan u bak pane nyan? U bak u muda. Ha. Jadi, bak u bak kan ada apa? Oh, banyak dah. Nyoe u neumeukat uroe nyoe? Nyoe u uroe nyoe, peugah nyoe lagèe nyoe u. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Itu orang tang mata punya muda. Dia oh, tadi. Oh. Orang lah orang ujung kau. Ujian dua apa yang namanya u nyoe? Kupu lele deh kalau enggak dia kupu merah, ya kaji kupu merah tu. Mai buleuen, ma dari uroe nyan, le carông punyoe ka. Wak ngajak keu mira neuba beudidi. Oh. Nyan tu bak pada kana ke wak nyan? Kana keu kubloe nyan kuah dah. Kubloe kuah nyan. Péng nyang nyan licok. Ya balek. Balek, balek tiga nyan, kuah ilong kujok ôn 10. Ha. Kuah ilong neuboh kuah asam. Hawa, 7.000. 7.000. Balek 2.000. Tujoh balek lam lagèe nyoe. Ilong hana peuhobah, hana peuhèk. Oh, payah mat baca doa tapi. Nyan kita kira. Apa? Maskot, maskot pakai, bèk mat baca doa. Pun mat baca doa, maskot. Oh, ilong putih kan. Ha. Maskot nyoe. Bèk jeuet ni. Ha. Iban kita maskot nyan, mat baca doa. Ya, nyoe ada dua video nyan, hana peuhèk tu. Oh, meubalek tu, maskot. Dalam nyan, nyoe butuh dalam perjalanan lagi. Hanya Tu, tu, dua, tiga. Berapa mata menteri tu? Oh, hana. Berapa menteri tu? Oh, memang ada, ada, ada. Pak Jarau lambai, ha? Raya panyang. Raya panyang. Bicara, ha? Raya panyang, buhuk dengar. Nak dubai maskot lagèe nyang warna. Oh, beuna. Oh, ya, ya, ya. Lôn bi keu Bang Budi saboh ya lagak. Ya. Ji pinah nyan lé geude. Alhamdulillah. Nak sesuai adeue maskot dan sila beca. Ya, sini pakai nyan lé. Oh, maknanya cukup pak ya. Ye. Ya. Warna oren. Kau tu, kau tu. Ya, tidak. Ha. Trok. Oh, meunoe. Ya. Jadi, nyoe bèk peutuek uroe malam. Bèk hana taéh maté tu. Maté ni baju pun dah tu. Ya. Baiklah, teman-teman. Inilah Bang Budi yang sebelumnya Bang Budi viral ketika beliau menjual kelapa di sudut kota Lhoksukon. Dan hari ini, setelah saya menyerahkan jejak untuk Bang Budi hari ini, saya kembali ketemu beliau di ibu kota Lhoksukon. Beliau sedang menjajakan kelapa. Yang hari ini Bang Budi dalam keadaan sehat-sehat saja, dan beliau sedang mencari rezeki. Hari ini saya bahagia sekali ketemu beliau. Demikian teman-teman, semoga Bang Budi dimudahkan rezeki oleh Allah dan sahabat saudara semuanya yang telah membantu Bang Budi juga diridai oleh Allah, mudah rezeki, selamat iman dunia akhirat. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senyum, senyum dah. Oke. Satu, dua, tiga. Bang Budi. Satu, dua, tiga. Oke. Apa deh, Bang Budi ni deh?